Syuting. Aduh, hidup begini-gini amat sih ya. Ah, kan madang, nasi ora, lauk ora. Masa gue madang piring beling, emang gue kuda lumping makan beginian. Aduh, linu gigi gue. Aduh, tega banget aki-aki ya ilah, punya anak janda sih andainya ora diempanin. Gini-gini amat hidup gue ya, mana lapar nih kelanti gue. Aduh, dari SD belum madang, dari SD kan gue harus sekolah ya. Aduh, sakit banget ini perut gue. Aduh, kemarin makan nasi aking dibagi sama tetangga. Ya Allah, mana masuk angin ongkong. Ya, halo. Ih, halo Sim. Ya. Oh, urusan yang semalam. Nyari kue dodol. Ya udah gua calling ke pusatnya udah. Gua udah siap deh mah. Ini gua baru mau ngecek ke sono ke pabrik. Iya kalau dodol mah udah kue buat kalian mah ada udah. Ya. Ya udah, ya. Pokoknya sekarang langsung on the way nih gua nih, on the way. Ya. Oke Sim. Ya. Makasih Sim, ya. Nah. Kenapa merunyu aja? Hah? Ya Allah, jadi janda begini. Lapar. Iya, belum madang. Lu jangan malu-maluin gua. Biar begini-gini gua ke calo dodol. Ayo lu sekarang ikut gua, yuk. Ah, siapa? Mau kemana sih emangnya? Ya, lu ikut gua ke tempat Cing Oben, kata gua lagi mau nyaloin kue nih, ya. Ya udah. Kue. Iya. Ntar dulu gua ada yang mau dandan dulu biar meyakinkan. Tungguin lu ya. Kaki ribet banget, ngapa sih? Emang dodol doang gua andainya. Mbak, cepet Mbak, lama banget dah ah. Ya kalau calon memang harus begini, biar meyakinkan, Mas. Ya. Gini-gini kan bapak lu tanggung jawab. Mau kemana ini? Ke ini tempat pabrik kue dodol. Kalau begini pantas calo tanah, pantas calo dodol. Ya ilah timbang calo dodol make kain sarung gue jadi. Ya, rapi-rapi. Bang, emangnya ini kita mau kemana sih Bang? Tadi ada warteg dilewatin, nasi padang dilewatin, lapar banget ini piring kosong dibawa-bawa. Emang orang kesian apa sama Miss Pema? Ya, kelaparan anak. Kesian gua sama Tega anak. banget bagian sih. Kesian. Lagi ngapain sih bobo ginian? Emang ini apa sih isinya? Wah, lu ribet banget kalau bobo ginian. Ini dokumen penting, Pem. Ya, dokumen penting emang apaan itu? Dokumen apaan? Ini semuanya isinya data-data perkuehan. Ujuk buset kirimnya data-data perkantoran. Orang yang mesen kue di sini semua datanya. Ini kalau hilang bahaya ini. Oh, iya, udah cepet dikit lagi sampai dong. Aduh, lapar banget, Bang. Tega banget sih anaknya. Duh, orang kemana sih yang pesen kue? Padahal mah ini udah buru-buru dari jam 3 pagi ini nyiapin. Hari gini belum juga diambil, ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjing Oben. Ini orang yang pesennya. Cing Oben. Udah kayak orang tahu dong mana ini. Kita datang kemari numpang madang. Aduh. Iya banyak madang mah. Waduh. Kue juga banyak. Itu bukan nasi. Ini kali nasi nih ya? Bukan. Lah orang tadi dapur. Ini mah kue. Ini piring gimana ini Anak kosong saya nih? belum madang, Cing. Belum madang ya. Ini pabrik kue. Iya, ini Ambil apa kue. gua ada ya? Iya. Biar kue doang juga nasi ada, nasi acan, ikan abong ada. Tuh, Iya, sing sambel, oge. nyambel ya, Iya. nyambel nasi ya. Sip, sip. Sama anu apa Ayo, ayo, sih, duduk sayur dulu asem. sini. Iya, Cing, iya, Cing. Ini lega amat ini pabrik ya. Waduh, iya, Cing, iya, Cing, makasih, Cing, makasih, Cing, iya, Cing, iya, Cing. Gua mah start dari jam 3 bikin kue buat elu. Nih yang Oh, bantuin nyiapin. aja datang jam 5. Iya. Jam 6 udah rapi. Boleh jadi ini ngebantuin sehat-sehat banget, Cing, ya, gede-gede banget ya. Iya, gede banget. Subur ya, Cing, ya. Subur, Berarti ya. berkah, Emang Cing, ya. makanin kue mulu. Iya. Kalau kue masak tadi cobain dulu, Nek. Iya. Nyobain ya, jajalin, Cobain. jajalin. Makan, makan. Kue Cobain mah produksi boleh tapi Oben. jangan dibawa semua ya. Ya, Itu kan soalnya mau dijual. Gitu. Pesanan orang. Ya. Bukan babang doang yang pesan. Jajalin dulu, Cing, ini. Ya, cobain boleh, boleh. Iya, Cing, iya, ini lu Tapi jangan banyak-banyaknya. Iya, Soalnya iya. itu udah dihitung. Oh, ini mah enak banget ini rasanya makan. Ya, emang kue wajik Bandung gua pancing mah. Data, mantap. Data ini yang mesen udah di sini semua nih, Cing nih. Iya, Datanya udah tapi di sini. Jangan cuma mesen doangan ya, gua takut kayak orang lain. Ya tenang pokoknya. Udah banyak Ini begitu. ini saya cocok banget ini sama rasanya cocok. Ya, banget. udah, Makasih ya. Oh, Cing, gitu aja, Cing, ya. Kenyang. Iya, gitu aja ya. Nah, ini buat ekstra saya bawa pulang Iya, dulu. bawa, Iya, bawa bawa. pulang dulu ya. Kita pulang bareng. Sono. Hah? Sono. Keder lu. Oh, sono. Iya. Cing, makasih, Cing, ya. Iya. Ah, itu kue dibawa, belum dibayar juga. Lah, bagaimana sih urusan orang semedet lu mah ya? Jangan. Enak banget dah. Kenyang ini dah. Aduh, makasih ya, Pak ya. Aduh. Iya. Enak, enak. Itu tungguin. Lah, ini belum lu bayar. Lu bagaimana sih? Ini mah belum dibayar. Jangan dibawa baik. Ah, saya makan ini bukan beli, ini mah cuma mesen saya mah. Ya kalau mesen mah kan kudu dibayar. Ya, jangan dibawa Lah, saya mah baik. mesen. Lah, orang semedet pisan lu ya. Dasar lu gelai. Woi, cangcingnya babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.